Good morning, guys. Tuni nikho hi, tuni jingkah a hi, chili chilei hi kelet ding kiti in, la hin kanu le kapa in avat be in, kanaote ho toh kavat uvin, kahal chai tauvin, tahi, chi mot phung umna hi, chi pam china hi, tang ho mot ni umin, mot chi pam china hi tahi, mot gol ding, ranga, pam langa kho gol ding, chi plan ahi in, chi jingkah le kei hi, mot phun ding laiya hung pang ding kei, kanaote ho le kanute ho mot chu alai in che uvin, jou teng le kan bol chai teng ule video kan kap kit ding te. Hu, lal mai. Hu khat, hu ni, hu ni bep kalai chai nalai in. Ahivang lei lai hi tha lut na lut le hi. Chuta hi mot ranga kidai je kisung ji hi mot. Lai. Pam le. Lai khat toh chu kalai chai hin. Sia phu di. Sia ning ning ngai ta su bol di he. Kanao le kanute ho hung lhung tan. Tun kakitho tauvin. Chi kanao pasal a lhum pen. Chi man lai hi. Khu li, khu nga, khu gup na. Khu gup na hi man lai hin. Khu sagi na. La khu. Kanao Taichi. Taichi le kanun abu pan nai tai. Dei, kipal di. An bu chai tan. Patna pen hi, che. Che kanu hin, chi Taichi, Minlun. Natoh ipi ti am Minlun, ha am? Ha behseh poi. Ha behseh lou va le, kasim ta si hi to. Chi hung lit han nang hile. Lichi lei apam a mot phung kigol han nang. Mot phung hung lin doh le. Avat hung khai a, hung khai dei tai. Chu khu tolang taka kan, tunia hi tolang taka kan gol lha diu he. Tu hin kachai diu ahi tan, 13 kaphut doh uvin, mot phung hi. Chi ti hi kasuh gol uvin. Tahi kachai na. Mano la ngoi tai. Chi ti. Chi khat. Chi hi. Hi mot. Galanga kang neo chai thingkol kai ti ho hui. Akhu lai ta hi lou khu. Chung hi in. Tahi last second na pa. Kanu le Minlun in. Nauvin aphu han hin. Cha, neo pen pan, neo langa khu. Achang an bu ei ti. Kei hi jo khat la tong lou, atong lou hi sa uvin tin kei hin akhu jouse hi kalai chai jui he. Chi lou to taka khu gol te katiu hin. Chi hi ka fencing u ahi tan. Anu mama jing in ahi. Kan kipatna lang ho. Lei khat tin ka khut a phat ke ni. Che. Alin ta ve lei kha. Alin, alin ji cha. Ai, khai, khai. Video ve jouse nabonchauvin sun pha.